Канмалли кунсенче ҫӗршыв хӑйӗн тӗп уявне, Раҫҫей кунне, палӑртрӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑрах 5000 ҫурӑ ҫын пухӑнчӗ. Пурте вӗсем тӑван ҫӗре юратнине, хисепленине, вӑл малалла та аталанса пырассине ҫирӗплетрӗҫ. Концерт программи Раҫҫей гимнне юрланинчен пуҫланчӗ. Пирӗн пуласлӑх ачасенче. Ҫак шухӑш тухса калакансен сӑмахӗсенче час-часах янӑрарӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ҫитӗнекен ӑрӑва Раҫҫей историйӗпе паллаштармаллине, патриотизм туйӑмне ӳстермеллине каларӗ. Ҫак сӑмахсене ҫирӗплетсех уявра Шупашкарта пурӑнакан, ҫак кунсенче 14 ҫул тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсене Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ пулнине ҫирӗплетсе паспортсем парса чысларӗҫ. Эпир ҫак Раҫҫей ҫӗрӗ ҫинче ҫуралнӑ. Эпир хамӑр ҫӗршыва чунтан-чӗререн юрататпӑр. Эпир, Раҫҫей халӑхӗ, питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Эпир вӑйлӑ ҫынсем. Пирӗн аттесемпе асаттесем нимӗҫсене ҫапса аркатнӑ. Пире валли лайӑх пурнӑҫ хӑварнӑ. Эпир тӑрӑшса, яваплӑха туйса ӗҫлесе хамӑр ачасем валли пурнӑҫа тата лайӑхлатса хӑвармалла тесе каласшӑн. Шупашкарсем хӑйсем тӑван ҫӗршыва хисепленине, юратнине палӑртса балконсем ҫине Раҫҫей ялавне ҫакнӑ. Уява хутшӑнма тӗп хулари Хӗрлӗ лапама килнисем вара пӗр шухӑшлӑ пулса алӑра ялав тытса утрӗҫ. Раҫҫей ӗмӗртен авалтан вӑйлӑ ҫӗршыв пулнӑ. Малашне те ҫавӑнта ҫирӗп пулать. Халӗ обстановка ҫӗртӗмӗр ҫинче пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑн пирки эпир халӗ ҫак уяв кунӗнче те малалла та пӗрле пуҫтарӑнса тата вӑйлӑрах пулса тата нумай ӗҫсем, ырӑ ӗҫсем тӑватпӑр. Пире никам та ҫӗнтереймест. Эпир малалла, только малалла лайӑх ӗҫпе хамӑр ача-пӑчасене ӳстерсе Раҫҫейӗн малалла ҫӗнетсе пыратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.